Good morning, kakailan. Saga ng agbiyahe. Just this morning. Ada lagi tidak dumangag damdamag piman kung ada lagi kapsat. Preacher damagin mi man, ape kasat no dia Ape kasat no dia ito'y panangi kararag karagiti natay. Biblical kano dia, gusto ka di dia Is it true nga di Bible kat isuro na kadi kanipalugos na iti practice nga ikararagan tayo dagiti natayan tayo? Well, no kitan tayo kaslang that's a good thing. Kaslang no kitan tayo, it's a good way to show love dagiti mano kada tayo nga natayan tayo. Kaslang nasayat nga ipakpakita tayo iti patag dagiti imuno na kada tayo. Nang tidak nga sa lusod, thus the Lord, thus God approved dagiti nga practices. Is it in the Bible nga talaga ada kaditi biblical nga basis na rito nga ibaga nga mabaling aramidan tayo rito iti dati nga gundaway iris panakliman no kitanta iti Bible. I mean, no kitanta iti Bible, I am referring jay 66 nga books nga canonized nga libro. Kahit nasawan mo jay canonized, dinmalan iti usig. Actually, idi dumteng di chimpu da iti may isang bendisyon nga napasamak ti history ti Christianity kat di chimpu nga dagiti amatay dagiti scholars iti Bible kat tapno makumpile nga may sa iti Bible dinmalan nalada amin nga religious books iti panawon da kat indalan da ti panag-usig no dito kat nagtao diti Dios. So that was the process iti canonization aro dagiti question nagtao kadida ito iti Biblia iti Old Testament kat suportaran na kadida ito ada dagiti major doctrines nga kontrana sino dagiti writers ada kadida iti evidence that the early church kat inusar dagiti apostol dagiti early church iti paspastoran dagiti. So dagiti saludsod and iti pinmasay di 66 nga libro kat pinmasay di Bible kat 66 nga libro. So nga iso to susaran tayo tata. That is 66 and that is already complete. Awanan ti wala nang dagdag, wala nang bawas. That's already complete nga pagbatayan iti pamati dagiti anak iti Dios iti panawon ti data. Now, naibak di ay gapusta no kunam nga biblical, ada ti biblical nga basis na we must be strict nga i-confine tayo lang dating Bible iyay biblical reference iyay 66. Nung kunam nga ingayon mo di apocryphal books. Rumrumar nga adapi man iti agi kararag. Kan it was written iti apocryphal books. Karkaro di Maccabees nga talaga nga ipalubos na kan inaramid ni Maccabees nga mabaling nga kararag tayo tinatayan. Hanyo kadi nga mo nga digi nga 14 nga books kat later lang nga imay naladaw dagi jang inmay kan idi chimpo nga dinmalan na mati proseso iti canonization, the process of interrogating the scripture no pasat dati scripture binmagsak dagiti 14 nga dagitoy. May isang rason nga iti libro ni Maccabees ket na-rejectar di jay Maccabees nga diay gapusta di issue nga diay di issue nga isulsuro ni Maccabees nga mabalintay nga kararag dagiti natayan tayo which iti Old Testament which the New Testament di na ununa nga nabuo nga diayen nga Bible nga nakompleton does not teach dagiti nga panag. Even Jesus himself hanang insuro diay dagiti apostol hanang insuro diay it's only ni Maccabees and that's the reason why ni Maccabees kanati libro nga diti Maccabees ket it was rejected. So no kuna tayo nga mabalin kadiri diay ada kanu ti biblical reference. Well, I don't know. Anya nga Bible iti surusurutan da. Nam kanyak I go with the 66 books and no deti sa surusurutan tayo nga 66 books iti Bible nga pinmasa ti canonization. The 66 books does not recommend, does not teach nga we pray for the dead. May kadwa nang sika kat mamati ka di apocryphal, well, hangko mapabasol sika. Gapusta
you are basing iti references mo nga mabalingay palubos mo may palubos ti tao nga kararag iti natayan da gapus di libro ti Maccabees, which later on it was rejected by the scholars iti canonization gapus ta it contradicts the Old and New Testament, the 66 books, which was kunatay nga dinmalan iti grabe nga proseso. And kunada daytoy Maccabees nga daytoy ket it contradicts the 66 canonized books iti Bible. So diya iti may bagak. No sarsaritaan tayo iti Bible, the 66 books. Yes, awan tin baga ti Biblia. No sarsaritaan diya 66 books nga apocryphal, ada apocryphal na kat patpatyam diya ada piman. Nga manya ti may bagak diya. Umanay ka diya. The Bible condemns. Dayti sursuro nga dito, the 66 book condemns, and already ti Maccabees nga apocryphal, nga under ti apocryphal. That's the reason why it was rejected nga naingayon di 66. In paigid da, irinejectar da, kapusta do ti kontraan da, nga major doctrine, di 66 books. So blessed day kada kayo kakalian, and saganak man ang tiubla, and i-produce ti mga iwan kada kayo. God bless you, kakapsat.